Escuchame, no, Tito, le cambiamos la manguerita, algunos bujes. No, esto no tiene solución. Quiero arreglar el Titanic antes que esta bosta que te compraste. Pero Tito, después lo pintamos con esmalte sintético. Pero Rambo, estirá la plata. Pero Tito, escuchame. No, Rambo, andalo de Jack Sparrow y decile que te garcó. Que te dé otro auto, que te devuelva la plata. Mejor que te devuelva la plata, Rambo. Vas a tener que vender el Falcon para arreglar este auto. No, ni un pedo. No, andá encaralo y que te devuelva la plata. Y no te compres otro auto, por favor, te lo pido. Tito, me estás ofendiendo. Ay, ¿cómo puedo pensar? Decís eso. No sé por qué, pero voy a caer en la trampa de nuevo. Al día siguiente. Son las 7 de la tarde, debe estar cerrado ya. Abierto hasta las 18. Hola, genio, ¿venís a agradecerme? No hacía falta, campeón. Llame una cosita, pedazo de garca. Tranquilo, amigo. ¿Qué pasó? ¿No te gustó el 504? 504 problemas tiene. Devolveme la plata. No, pero no se puede. ¿Así que no se puede? Ahora vamos a ver si no se puede. Vení para acá. Espera, que tengo una idea. ¿Me vas a devolver la plata? Te lo voy a cambiar, pero porque sos vos nada más, ¿eh? Este auto es único. ¿Eh? ¿Qué auto? Uno que tengo reservado para amigos. Amigos son los huevos y se golpean todo el día. Sí. Pero campeón, tranquilo. Devolveme la plata. Cuando te agarre, te voy a borrar esa sonrisa de garca que tenés. Probá este auto, haceme caso. No te vas a arrepentir. 5 minutos después. Otra poronga. Y bueno, con un poco de alineación y balanceo, te queda como nuevo. Te lo estoy cambiando porque vos sos una persona especial. Bueno, por lo menos nos salimos de atrás. Papo. Tranquilo, no te pongas nervioso. Y tenés todos los números vos. Pero vos no sabés de quién era este dos. ¿De quién era? De Agustín Canapino. Con este salió campeón antes de que se comprara el Ford. Canapino corre con Chevrolet. Sí, obvio. Y después se lo vendió a William Shakespeare, un escritor famoso, pero lamentablemente Shakespeare falleció. Murió hace 457 años. Shakespeare murió la semana pasada. ¡Aguantá! 5 minutos después. Bueno, cambio para... Que se me está tengo otra idea, la paciencia. Para. Solo porque sos vos, ¿eh? ¿Qué guardas ahí? Una nave espacial. ¡Me jodes! Pero Rambo, me estás ofendiendo. ¿Cuándo te jodí yo a vos? Lo único, no sé si vas a estar preparado para esto. Y es un Fiat Uno, maestro. ¿Qué tiene de loco? Este auto era de Mariano Werner antes de que corriera con... Che... ¿Con Ford? Sí, claro, con Ford. ¿Y quedamos mano a mano? Mano a mano, tenés que poner 500 lucas. Este es un modelo italiano. Pero Werner no corría pero con no, Fiat. Maestro, lo usaba solo para ir a misa los domingos. Al día siguiente. Bueno, este por lo menos está bien de pintura. ¿Y qué quieres hacer con este auto? ¿Cuál es tu sueño, Rambo? Mi sueño es... correr en el TC. Y mi segundo sueño... es ganarle a Werner, Juan Cruz Benvenuti. Ledesma. Pausera, Ledesma, Castellano. Y poder llegar primero y decirles... ¿Qué les dirías, Rambo? A tu casa, son vete. Amigos. Amigos son los huevos. Y se chocan todo el día. Al día siguiente. La verdad es que me conmoviste. Te voy a ayudar, Rambo. Gracias, Tito. Pero cambia la música. Esta es la de Rocky. Después se te enojan los suscriptores, el Rambo, el Rocky. Con esta rueda ven como piña. ¿Y Tito ya está? Va bien, empezamos, Rambo. Aguantá. ¿Y Tito? No, Rambo. Falta. Uy, Tito, ¿terminaste? Bueno, listo, Rambo. Tito, hiciste magia. Es una cosa de locos. Bueno, Rambo, salí a probarlo, a ver. Acordate que están hablando, ¿eh? Tranquilo, Tito. Mirá que todavía no lo podés pisar, ¿Con quién te pensás que estás hablando? Y, con vos. Mirá, no le sale humo. Seguro pasa la BTV. Despacio, Rambo, despacio. Al día siguiente. Las chicas del TC. Una cosa de locos. Aguanta. Rambo, estamos en vivo para carburando. ¿Estás preparado para esta carrera? Obvio, maestro. ¿Qué le dirías a Canapino? Canapino, te aseguro que en esta carrera, último no termino. Escúchame, Canapino. Vos. Poné la torta. Que yo llevo el vino. Uy, no, eso podés borrarlo. Estamos en vivo, maestro. ¡Aguantá!